ketika notifikasi bling muncul tabung volumenya kurang dari 300 ml, otomatis siklus tidak akan bisa berjalan. Ini kita mulai. Stok kopi rendah, mohon refill dulu. Kita ulang lagi, stok kopi rendah, mulai dulu. Oke, nah ini ketika sudah direfill, volume tabung sudah di atas 300 ml. Apakah bisa dimulai siklusnya? Mari kita coba. Ketika sudah direfill, oke, bisa. ml pembacaannya ada desimal di belakangnya sesuai dengan pembacaan. Dan ini susu target 100 ml tapi aktualnya 100 ml,9 ml. Ini udah ditat 1,9 tadi kan. Iya. Oke, terus spreadsheet pembacaan pada spreadsheet, kita loading bentar. Nah, muncul susunya 100,9 lebih 0,9 mili.